Цӕгат Ирыстоны автопарк фӕхъӕздыгдӕр 17 ног автобусӕй. Транспорт адих кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы 13 скъолайыл, уыимӕ горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрыдоны районтыл. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фӕнысан кодта, ныр ахуырдзауты ласыны дарддӕр кӕй уыдзӕн, уый. Ахуырадон уагдӕтты материалон-техникон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Ног транспорт балхӕдтой Уӕрӕсейы хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Автобустӕ ифтонг сты ӕдасдзинады рӕттӕ, уыимӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Сегодня действительно очень много делается. Республика включается в ряд важнейших проектов. Как Сергей Иванович уже сказал, и капитальные ремонты. За 5 лет будут капитально отремонтированы все учреждения. В рамках национальных проектов будут открываться новые кванториумы, будет поступать новое оборудование. Мы огромное количество заявок сейчас подаем на включение в национальные проекты, в ряд мероприятий, на строительство новых школ. Безусловно, все это дает новые возможности для наших обучающихся. Я надеюсь, этих возможностей будет все больше и больше, и таланты детей будут раскрываться.